Аԥсуа драматә театр абжьааԥны ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рцәаҳәақәа ҩныҩуазҭгьы, уажәазы Урыстәылатәи ашәҟәыҩҩы, адраматург Антон Чехов ибаҩхатәра иарҿиаз аԥҵамҭа ақәыргылара рҽазыҟарҵоит. Иаарласны аԥсуа ахәаԥшыҩцәа идырбахоит аспектакль «Аншьа Иуана». Уи режиссиорс дамоуп Бенар Ақаҩба. Уажәазы асценаҿы аҽазыҟаҵарақәа еилашуеит. Ахьаа бааԥсы саанарԥшит! Мап, мап, ари аб иахьа иподаграӡам! Аамҭа абанеихьоу? Иахьа минуҭқәак ахьа. Иаарылукаартә иоуп, избанзар, иара атема иактуалуп есымша. Иарбанзаалакгьы аамҭа иактуалуп. Уамашәа иҵаулоуп асиужет. Уамашәа уцәаныррақәа рымхькьысыр ҟалаӡом, шаҟа ргәаҳәарақәа, шаҟа игәаҭеиуа, инамӡаз ргәаҳәарақәа, есааира ирыԥсахырц ирҭахыз рыԥсҭазаара акымзаракгьы рзыҟамҵаӡакәан рҭыԥаҿ иахьаанхаз. 20-тәи ашықәса автор иааирԥшуеит, 20-тәи ашықәсқәа раан аурысцәа рыԥсҭазаашьа, рдоуҳатә ԥсҭазаашьа, аха ари зегьы ирыхькьысуеит. Аҩымҭа аԥсшәахь еиҭеигеит Валери Ақаҩба. Аншьа Иуана иан, даҽакала Маман ҳәа зырҳәо, лроль налыгӡоит Ҭамара Гамгиаԥҳа. Лара даара ирацәангьы дцәажәаӡом, аха ианылҳәогьы убриоуп, лымаҳә даара пату иқәылҵоит, бзиа дылбоит. Убри лара лыҷкәын даниҿагылалак, ишахәҭам иара игәы ԥжәаны даниацәажәо аамҭа азыҳәан, усҟан иара лара дидгылан дцәажәоит, убысҟан иаразнакала дидгылоит. Уамашәа иубартә иҟоуп. Иқәдыргылоит зегь иреиӷьу иџьашьахәу арежиссиор аби аԥеи. Дҿоуп аҷкәын иқәзыргылогьы, Москва иалгаз Бинар Валери-иԥа. Аншьа Иуана иаԥхьахьоу ибзианы еилыркаауеит уи иаанарԥшуа апроблемақәа, аҵакы, иузцәырырго агәҭахәыцрақәа. Автор иҽазишәоит аҩымҭа аперсонажцәа руаӡәк ила ауаа рҟынӡа анагара хықәкыда уаныҟала аԥсҭазаара шыхьанҭоу. Акагьы аинтерес змам ауаҩы, зхы аус адулара зҭахым, зылаԥш ҳәаапку, гәаҭала дҭацәуп. Ашықәсқәа анцалак ауп ианеиликаауа аамҭа баша ишицәцаз. Актиорцәа ари ахшыҩҵак ахәаԥшцәа рҟынӡа анагара ахьынӡарылшаз иаарласны еилкаахоит. Аншьа Иуана ироль наигӡоит Адгәыр Малиа. Абри ароль аншәыдыргала, ишԥашәыдышәкылеи? Сара издыруеижьҭеи акыр ҵуан, Иуана, егьырҭ атеатрқәа рҿгьы срахәаԥшуан, аспектакль бзиақәа срыхәаԥшуан, егьиуан. Актиорк, дактиоруп ҳәа схы зыԥхьаӡо, ари аҩыза ароль акызаҵәык ҳара есымша ҳҿо џьаҳшьоит, аха уи Иуана иқәра снадгылт исызгәамҭаӡакәан. Инсыдыргыла, ну, гәахәарыла исыдыскылт, аха издыруан уи актиор иԥсҭазаара, уи уҩныҵҟала уазнеир иулшоит. Баша атекст ҵаны иуҳәеит ҳәа акгьы аанагаӡом. Уцәа-ужьы иалазароуп абри Иуана ихҭасқәаз. Излаҳалшаз сыздыруам, уи нас ахәаԥшыҩ ибап. Ақәыргыламҭа «Аншьа Иуана» апремиера ҟалоит хәажәкырамза 26-и 27-и рзы. Ишәаҩшәмыжьын. Лаура Қаԥшьԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.